Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, nyob zoo tag nrho rau cov phooj ywg txhua txhua leej saum huab saum cua no yom. Kuv yog ib tug tub Hmoob, kuv los tsim tau ib tug channel rau saum YouTube no. Kuv yuav los piav txog tej xwm txheej los yog tias dab neeg txaus txaus ntshai los yog tias tu tu siab, zoo siab txaus luag, txaj muag tag nrho rau saum kuv tshooj no. Yog li ntawd kuv thiaj li ua daim video no npaj li hais tias los nem nam los yog tias nthuav qhia rau peb ib tsoom phooj ywg. Yog li ntawd cov phooj ywg txhua txhua leej, yog hais tias leej twg nyiam los yog tias xav koom kev lom zem, thov pab kos subscribe los yog tias soj ntsuam kuv tus channel no mus lawm yav tom ntej yom. Ua tsaug ntau ntau.